Zwa zwino kha ri mbo ḓi isa phanḓa ri mbo ḓi pfa vhupfiwa ha vhathetshelesi kana vhaṱaleli malugana na fhungo ḽe ra ḽi vhudzisa masiari. Nṋe ndi vhona vhadzulapo vho dzhia tsheo yone ya vhukuma kuma ngauri u tou amba ngoho heyi migodi i siho milayoni i khou kundisa na uri ikonomi ya fhano i kone u aluwa zwino kha vha ite nga u ralo kha vha i vale yoṱhe. Heyi migodi i si tsha shumaho i khou ri fha thaidzo nga maanḓa, mugodi arali u si tsha shuma kha u valiwe ngauri ndi hone vhudzumbamoni ha vhatshinyi na avho vhane vha gwa migodi zwi siho mulayoni. Nṋe ndi ri hezwo zwine zwa khou itwa nga avho vhadzulapo zwo dzhia mulayo vha vhea zwanḓani zwavho zwo khakhea. Ndo vha ndi tshi nga vha eletshedza uri kha vha eh, vhumbe tshigwada u bva hanefho kha community tshine tsha ḓo shumisana na mapholisa uri eyo migodi i si tsha shumaho i kone u valwa ho tevhedza milayo. Nṋe ndi vhona uri arali vhadzulapo vha khou vhona uri u vala heyo migodi zwi ḓo vha na thandululo kana zwi ḓo thusa, kha vha ite zwezwo ngauri zwa vhukuma ngoho Ee, hu khou vha na tshinyalelo nnzhi badi hu ḓa hu khou ḓalesa na vhugevhenga nga nṱhani ha migodi yeneyo i siho mulayoni. A hu na muthu a re nṱha ha mulayo. Zwo no khou itea hangei nṱha Mohali City zwo khakhea nga maanḓa. Lushaka lu khou dzhia mulayo lwa vhea zwanḓani zwalwo ngauri mapholisa a khou badeliwa. Lushaka lune na khou zwi ita zwo khakhea nga maanḓa. Vhaphuresidennde a vha dzhenelele na tshipholisa tshi dzhenelele.